seachta Catherine Connolly agus tá sinú hí lé le himplachtaí ó thaobh cuasaí sláinte agus sábháilteachta do bhór aspadul chun cinn obair riachtanach ché inis óir. Cé tá déile leis an ábhar seo an Stáit. Gur mé mar a cean cóir agus mar a dúirt tú banan an tábhar seo le cé ina siar. Agus bhí cruinniú agan inné tá saga mé sin chuir mé síos an tábhar seo an teachtain seo caite agus chuir an cean cóirla ar lista cúltacha so sin an fág bhfuil teag teach sús aniu. Ach fáiltíim raibh an deis country seo mar tá a lán canse tí bhí hir den tógra seo gan éon bhart. So bhí mé ag breanú siar I dús bara bo watla marrá bhí cruinniú dearfach inné, hí na honnadia an ar Zoom ón Ileán agus bhí cuid den na teachtaí Dála agus an Challenger Cain I láthair agus is dearfach an rud é sin agus ach nuair a dag mé an cruinniú sin agus is tótha inis cuid den naib tá gá rainig gist agus maithar an rud an go bhfuil tú an seo agus é dhéanamh trí ghaeilge ach banan sé seo leis an rain eile freisin agus an Tara Humphreys agus dúirtí go raibh sí thar a bheith dearfach agus chum fáilte raibh sin ach raibh an ara sin bhí airí eile agus bhí siad san dearfach ach fós tá feibanna olmhóra maidir leis an cé. Go háirid ó híomh cuasaí sláinte agus sábháilteachta a commat lei sin maidir le dul chun cinn san Ileán is cuid lárnach is gné lárnach den síl ó híomh fostaíochta ó híomh na níoscairí agus ó híomh na daoine iad féin. So bhí mé breanú siar in na freigraí agus bhhaitla marrá imime ó cuomh chuir sé lán ceisteanna agus freigraí ach ag gol siar in na freigraí sin. Tá an freigra ceanan céine árá inis le ar a laid gá bhliain. Ar a laid gá bhliain agus go háirid ó 2009 a rá bhí sibh ag cant faoi cás gnó I 2009. Tá muid fós a cant faoi gná cás gnó fithe héin. So ar a laid an téindal chun cinn atá feici agamsa ná inis tá spruc ama sé cheachtain I gceist. Deis a chóirt don rain, cibbe cén rain atá I mna an aibre sin, measú I dhéanamh ar an cás gnó. Agus tá súlagam go mbeidh sibh sásta leis an cás gnó agus an sin tá tréimhse sé bhí I gceist chun an próisis tarscanna a chur chun cén. Sin an áte bhfuil muid fi láthair. Ná bhainné bhí chur láthair ionach ón toscaíocht ó ina siar agus an in áíire ar ba hiú breanúir seo níl an tam agamsa ach ba bhaitlam an tréimhse ama lua ó 2003 a rá go dtí inis. 2003 a rá agus gealún si agus an rud a heasa maith ná rinne si tagart don cé dúlin agus leistíte 3 bhí dearra leis an obair sin maidir leis an céir dúlin agus tá muintear inisíar ag fannacht ó 2003 a rá agus a rá le gealún si éagsúla. So ag an pointe seo ar a laid má tá freigra agad chun tréimhse ama agus clí leis an spruc ama sin maidir le sé seachtaí maidir leis an cás gnó agus an sin an próisis tarscanna agus an sin spruc ama maidir le tús na haibre agus dearra na haibre mar tá gá pránach leis gur magad. Agad ar Stáit le a hol? Gurráid cean carda agus teachtaí cníile freisin. Tá sé mar chuspóir lárnach ag an rain farba tú agus pobl gnéonfaí cuéimhnú ar bhun in mhórthána ar phobal na Ileán amach ó chusta na tíre, mar cuid an chuspóir sin tá sé riachtanach go méid reachtain chaváilte ag na Hileánaigh agus ag cuairtarí chuig na Hileán. Chuige sin aithníoch le tamáil gur heasta go gnéonfaí farbert ar cé ina siar agus tá tagart honrach déingde don tógra seo sa phlean farba náisiúnta. Tróla cruinniú idir an aire farbathe tú agus pobl Heather Humphreys agus toscaireacht ó ina siar agus bhuiileachtas agus tú féin é chun an cása phlé. Tuigeann gur rastal an teachtar Connolly ar an grinú faríal sin freisin. Ein tí gachtainna go bhfuil gála farbar túntaach a dhéanamh ar ché ina siar ar wathe le sábháilteach na níine atá ag buint úsad as an céibh idir Ileánaigh
agus cuairtrí. Tuidim gur aithníoch é seo chomh-fada siar le 2007 nar forbríoch chur chuige chuimsigh sin ar an gcé agus tionscosc chun aig a thabhairt ar na tunta ag dul ar an gcé. Ar chúisina agsúla lena rítar an tionchar na ggéircéim agus ar chatachas feidhblí níor chur chun forba seo Grieg faoi mar bhí bartaithe. Sin ráta tá dul chun cín déinte le cúpla blianú agus is géir go méid chorla chun ina Gaile ag dul am taircinne chun céinú a dhearcha agus a thógáil. I drodhearra 2018 chuig chorla chun ina Gaile i món oibre ar chascanó nua chun meastachan nua honrathe ar chustas a ámh agus chun riachtanas an cód catachas feidhblí a cholínach. D'aibrifiigh na rinne agus chorla chun ina Gaile as lábha chéile chun cascanó a thabhairt chun críocha agus tuirim ghfuil an áisnéis ile hastíon chun taú leis an cascanó se feite inis ag an Rhein Forba tú agus pobl an ine se chaite a chuú feabhra. Tá an cascanó a scrúdú ag an Rhein inis agus tuirim go bhéadfach sé timppel sé seachtain a thógáil chun an phróséis a críicnú. Ach an cascanó a bheith féh an Rhein is féidir le chorla chundé na Gaile taircintí deire agus tógála a lerg d'orbaitte an ché meascar de go dófií an próséis taircne do lehéid seo de thóga thabhairt ar nímí. Is tionscadal súntasach é forbairt ar ché ar ina siar agus déanfar an mhaoinú den obair seo a tholáthar thar roinnt blianta de réir an chlórtógála. Tuigim go bhfuil cás láidir déinte ag an air Humphreys leis an air catachas feidhblí agus a choirithe chun mhaoinú chur in áire don ché seo mar chuid den áfreith nu ar an plán forbathe náisiúnta. Idir an dálinn tá mhaoinú breis ar fáil am lína ag Ryan an air Humphreys de mion ibrice ar na Hillan. Mulfin go láidir do chorla chunnaí na Gaile iartas i dhéanamh ar an mhaoinú seo le haig aon ibrice atráracha a dhéadhí a dhéanamh chun go méid an cé níos sábháilte dúsáidrí. Is féidir brenn ar aon regra go dtí seo tá an freigra ó míhearra fómhar 2009 peocha agam agus an freigra agus an cáscanó a bheith fuife is sí an chéad céim eile sa phróisis ná taircintaí a leirug den obair. Sin 2009 is féidir goil tír agus goil tír ach níhé sin an rud atá ag tastal weimse ach go choranúil go bhfuil cuasaí pleanála de ré mar a hiigim tá sé sin réití, bhí an targad chuir fáil ach bhí praisiúch déanta den rud seo ach ag an puinte seo ar a laid aitheantas go bhfuil gá pránach leis an obair nach bhfuil sé sábailte ar an level bunúsach sin, níl sé sábailte ar an céimh sin. An fearr a bhí ag tabhairt an cúlradún inné, dadhí sé sin go rá sé san nisce faoi gó é héan. So bhí timpiste maidir le bád agus tá túrascáil scríofa faoi sin ach ní léon túrascálacha faoi na daoine a cuireúgus deas san isce de bhár na tonta a hagan trasna ar an géamh. So tá muid brenda gealúntí, tá mé géirí obair in éonjí leat agus na teachtaí dála eile ach tá sé tilse ag muintear ina siar go cholínú na gealúntí inis agus spruch amana a legan síos agus iad a cholínú. Sin an rud atá ag tastal. Tá muid ag fannach le policy don na Hilán, tá muid ag fannach le lán rud a dhéile ach ag an puinte seo just is féidir le fannach cúpla mí ach a bháin go bhfuil an tréimhse ama an agus go glímuid leis an tréimhse ama gar magad í heachta ar stáit inis gon críochnú. Gur bhagad ball an buchas a gá leis an teachta san ábhar seo ardú tróniú tá gach atá ráte agus nótáilte gom agus ar dófar na pointí seo le hifciig in ringe agus tuigeann ghfuil an ceise an tábhacht do faointear ina siar. Tuigeann an imní agus an frustrachas atá ar mínte ina siar freisin faoi stad an cé. Cé go bhfuil muil leis an tógar tá sé tábhas go ndéantar gach éireacht inis an tionscail bhrúch an cín agus taircintaí a lerg le reachtain thábháilte chinú Dáilánig agus dúsarí na céibh. Mar a bhínig an Tara Humphreys ag an cruinné is tosaíocht dí é Ferbert cé ina siar agus tá i gceisteaí go dórfií tosaíocht dó sa phlean forbathe náisiúnta a freiithne im líana. Agus an tóga seo chur a Grieg, mulfin de chorlaí chun na Gaile gachra gur féidir dhéanamh
chunaid a hort hán ceiste sláinte agus sábháilteachta len na rít ar trí Herbert a dhéanamh an bhéad tarracht go ndéanfaí mion ébracin nó fólíthe a déifah taú le pobl ina siar freisin. Cé bhfuil sé riachtainach toirt faoi phróiséis cuimseach agus críoc nó thairceanna do dhearra agus de thógáil na céibh, tá sé muíach go ndéanfar dulchan cín súdasach má leis an tógar seo le linn 2021 go háir leis an deathúil a léirí na páirte ile a bhí láthair ag an cringe leis an airné. Agus luí mé ar ara teachtarráis chuat go dtíreach má leis na pointe eile a luí tú inniu.